بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. РогӀера суннат дуьйцург ду вай тахана. Иза суннатут табассум ю. Иза вела кхаьжна хилар, бусалба стаг. Нахана юкъахь, обществехь, хӀора стаг велийча, хаза хилла ду аьлла, билгалдина ду иза. ТӀаккха хӀунда аьлча, оцу юьхь тӀехь болу жимма велавелла хилар вара, оцо дуккха а хӀуманаш дайдо. ТӀаккха халонаш дуккха а ю дахарехь. ТӀаккха синкатамаш дуккха тӀехӀитто. Амма бакъ ду, массо а хало, синкатам тӀехь доллушехь а, и стаг велавала ницкъ кхочуш хилара, ха-ха-ха бохуш велар бохург дац вай дуьйцург, юьхь тӀехь улыбка йолуш хилар. Басма олу цунах Ӏарбийн маттахь. ЧӀогӀа велар, цунах дахьик олу Ӏарбийн маттахь. Ткъа шен юьхь тӀехь велавалар долуш хилар, иза хӀума чӀогӀа хазалла ду иза, дукха нахе лела а ца ло иза. Проблема йолуш цхьа а вац, вай массарна хууш ду, синкатамаш болуш цхьа а вац. Хьалха а ца хилла, я кхайолу заман чохь хуьлий ца хаьа, атта санна долу хӀума, хӀунда аьлча дахар ду-кх. Оцу дахарехь дуккха халонаш, уьш хуьлуш ю. Делахь а и гӀиллакх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша чӀогӀа лелийна гӀиллакх ду иза. Бусалба нахе леладе аьлла, вайна дина хьехарехь ду иза. Ӏабдуллах ибн аль-Хьарис ибн Джаза бохуш волчо аьлла, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамаран асхьабех ву иза: «ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم», аьлла цо. Цхьа а дагийна вац шена, оцу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен юьхь тӀехь велар дукха долуш. Велар иза вай юьйцучу улыбка юй, и басмат шен юьхь тӀехь йолуш, оцул дукха чӀогӀа цхьа а гина вац шена. Наха вела кхаьжна хилар. Нахел уггар дукха волу санна, бала шена тӀебаьхкина хилла стаг ву Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь хьадийна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «تبسمك في وجه أخيك لك صدقة», аьлла. Бусалба стагана и вела кхаьжна хилар, иза эрна новкъа да дац. Адамна дукхахьолахь бесплатно хӀума а ду, цамиг тай, цхьа хӀума дича дуьхьал, цхьа хӀума дезаш ма дай адам чӀогӀа. ШариӀат санна комаьрша, бусалба стагана йолу лай, Делан лайна дуьхьал бекхам беш, бусалба дин санна комаьрша цхьа хӀума да дац. ТӀаккха хьуна сагӀа билгал, пайхамарах санна хьадисашкахь билгалдина долу хӀуманех сагӀанаш даха агӀонаш дуккха буьйцучу хенахь, оцарах кхечу хьадисехь деана ду: «لا تحقرن من المعروف شيئا», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дикачу белхах цхьа а хӀума кӀеззиг хетий ма диталахь боху, ай ца деш, хӀара баш доккха хӀума дац, хӀара баш дийр дац аса аьлла. ХӀара баш выгодно дац аьлла, Ӏад ма Ӏе боху. «ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق», аьлла. Хьайн бусалба ваша дуьхьал хьайна кхечу хенахь, юьхь тӀехь кхаьжна а волуш, и кхин дуьхьал цуьнан дуьхьал нисвалар бен, и бен хӀума ахь деш дацахь, дикачу белхах мел кӀеззиг дерг ца деш ма Ӏелахь аьлла. ТӀаккха и хьо велавалар, хьайн бусалба ваша дуьхьал кхаьчча, цуьнан дуьхьал хьо кхажар, велавелла хилар, иза хьуна сагӀа ду аьлла. И мел жима долу хӀуманах вай къематдийнахь хӀума чӀогӀа тасалур долуш ду. ХӀунда аьлча шен цӀокан бала долуш долуш ду оцу дийнахь ша мел верг. Цундела кӀеззиг долу хӀума а, иза вай диц ца деза, юьхь кхаьжна а волуш стаг хьайна дуьхьал веана нисвеллачу хенахь, тӀаккха и хьайна, хьайн хьокъехь и маьрша вуй хууш, хьайна диканца и цхьа предрасположенный вуй хууш, аьлла, шайтӀано кхин а къайсадохьана, галъяьлла ойла дагайош, кийра мархалла тосур йолу хӀуманех ду иза. Цундела бусулба наха вовшийн гучу хенахь, шайн ницкъ кхочучу барамехь, и велавалар суннат, иза гучудоккхуш хила деза. Набил ал-Ӏивли волчу цхьа Ӏелам стаг. Дуьнен чохь гӀарболчарах ву иза. Дуьне мел ду, лелаш ву иза. Хьехамаш деш, тӀаккха дуккха пайда нахана беш ву. Дала иза, и санна мел болу бусулба нахана юкъара дика болуш болу Ӏеламнех хан яхвелла, вайна царах пайда а бойла, цо боху, оцу велаваларан хьокъехь цунах болу пайданаш буьйцучу хенахь, ша цхьа Америке вахана ву бах цо. Цигахь болу бусулба нахана вайша ву иза тӀаккха. Цига воьдий хьехам беш, воьду тӀе лекцеш хӀума церан, массо а маьӀӀехь до цара уьш. Ша Америке хьехам беш волуш, и шен лекци юккъе яханчу хенахь, юккъера цхьамма хьала а гӀаьттина элира боху, ша деш долу къамел хада а деш, я шайх аьлла, хӀокху шайн уллехь волчунна шахӀадат дала дайтахьа цуьнга элира боху бах цо хьала а гӀаьттина. Ткъа хӀокху уллехь хилларг, цигара американец ву, бусулба динехь воцуш хилла ву иза, бусулба дин чу вала лууш хилла ву иза. ТӀаккха иштта хьавола аьлла, хьадаьхкина бах цо иза. ТӀаккха важа хьан тӀе а веана, хӀунда дӀахӀоьттина, тӀаккха шайхо хаьттина цуьнга, хьанехь хьо, хьуна бусулба дин хаза динарг хӀун дара те аьлла. ХӀинца хӀун аьлла вогӀуш хьо бусулба дин чу? Те тӀевалийна хьо цуьнан, хӀун хаза дара те хьуна аьлла. ТӀаккха и стага элира боху, ша хӀума таро йолуш стаг ву ша элира цо. Шен дуккха ахча а ду, аьтто а бу шен, йоккха компани ю шен, дуккха белхалой болуш чохь. Ша иза балхо ша цкъа а хӀо даг чохь догӀуна, ирса ирс долуш, самукъа долуш, и кийра паргӀат болуш хьаьвар вац шена ша. Шен балха тӀехь цхьа белхало ву боху цо. Индера ву и белхало. И белхало шен мусуза гича а, алапа кӀезиг ду бах цуьнан, доккха алапа дац цуьнан боху. ТӀаккха цхьа лахара боху хила а муьлхха цо беш берг, масала. Но цо аьлла, и кӀант гучу хенахь, шена и мусуза даима велха къежна вара боху бах и кӀант. ТӀаккха цхьаьна тӀе самукъа даьлла бен. Хетар ду хьуна. Шен и самукъа долуш, оццул ахча долуш, шен Ӏаш и самукъа долуш ца гича, кӀезиг алапа долуш, хьуна дийнахь самукъа долу те аьлла, вай кхоллара вай оцунна тӀаккха. ТӀаккха цо цхьана тӀе а вахана хаьттина цуьнга, хьанна аьлла. Хьо даима велха къежна ма бу шена. Хьо велхаш дан гур дан ма де аьлла цо. ТӀаккха вукхо аьлла. Я ша бусулба стаг ву аьлла цо. ТӀаккха шайн динехь ду велавелла хилар. ТӀаккха вукхо аьлла, иштта бу тӀаккха хӀора ден иштта ирсе ву хьо, иштта самукъане ву хьо аьлла цо. Дера ву аьлла цо, бусулба стаг иштта ду хьал аьлла цо. ТӀаккха пайхамар хьадис далийна оцу индийцо. Бусулба стага, хьадис ду вай дуьйцуш дерг, бусулба стага берриге болх дика бу аьлла цо. Оцу хьадисехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба стагана бен да дац аьлла, муъмин ву цигахь хьахош верг, муъмина, шен даггара Делах теш волу стаг ву иза. Муъмин волчу стагана бен да дац аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь шена тӀе цхьа бала беача, собаре хуьлу и боху. Собаре хуьлий, тӀаккха цуьнан диканца доьзна и боху. Шена тӀе цхьа дика хӀума тӀедеача, ай, цуьнан самукъа дер долуш долу хаза хӀума, хаза мел дина ду тӀе. Дуьненах, эхартах дерг, оцу дуьнен чохь цунна тӀе нисдерг, динах хилийла, дуьненах хилийла иза. Шена тӀе дика хӀума тӀедеача хенахь, алхьамдулиллахӀ, олий, Далла хастам бу цо боху. ТӀаккха цуьнан дикане доьзна и боху. ТӀаккха вай дахар ша дерриге а хьо хьажа волавелча, кхин да ма даций, я халахетарий, я хазахетарий, оцу шина юкъахь ду вай дахар дерриге. Ша бусулба ву дела, иштта лело ша аьлла боху бах. Ткъа хӀун аьлла цуьнга? Ва иза дин чу ваьлла тӀаккха ша хӀун дан деза аьлла? Шена а деза, и санна боху ду хьуна. Вукхо аьлла, тӀаккха шахӀадат далла деза ахьа аьлла тӀаккха. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ӏелас боху, оцу кӀанте, оцу нанна хьалха дуьйцуш ду боху шега дийцар оцу вехаш волчу стага. ТӀаккха ша оцу нанна хьалха цуьнга и талкъин дира ша боху, и шахӀадат цуьнга алийта, и шайн дин гуш а цуьнга даккхийта, хьалхара а волуш, вукху тӀаьхьа а волуш. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьлла. И шахӀадат далийначул тӀаьхьа вуьйцуш Ӏовар вайна. И американец. ТӀаккха оццул и гӀарбонна велха охьаволуш, цу кхуьллахь беш а меттиг вара и паргӀатваккха, сацо дагахьа. ХӀокху аьлла цуьнга, Ӏадутталаш, Ӏадутталаш, цкъа велхар хадийталаш цуьнга. И тӀаккха шен делхар хаьдда шайна, чекхдаьлла шайна хьа, хӀокху аьлла цуьнга тӀаккха, хӀо велха хӀунда велхар дийцахьа. Оцу кӀанта элира боху боху. Дукха шераш дара шен. Ша аьллалц шен даг чу и санна паргӀато, самукъа а деана, хан тӀеяьлла дукха шераш дара шен аьлла боху оцу кӀанта. Ткъа шайхо Дала дийцарехь Ӏамал шайхо, Ӏаьлчо и хӀумаш тӀе гула хьалха дийцарехь. Эцу иблисо и велавелла хилар цӀийнан бусалба дин чу стаг валийна. Ца валийна цхьа рядовой стаг, гӀо таро йолуш, шорта аьтто болуш волу стаг валийна цо. И аьтто болуш хиларехь бер болу пайда хӀун бу хьуна аьлча, и бусалба дин чу а веана, и дин шен кхин алсам довза доладелчул тӀаьхьа, шен йолу таванца дуккха нахана пайда бина бу цо. Оцунна хуьлуш йолу ял и ша ерриге а йолу индийцийн нах Ӏалур ю. Автоматически. ХӀокхунна оьшуш хӀума а долуш, хӀокхунна йолу цхьа а ял оьшуш йоцуш, вукху нахана кхочур ду и боху, хӀунда аьлча оцу кӀанта и пайхамар, Ӏалайхиссалам, и кӀеззиг долуш долу суннат, и доккха хала суннат дац тӀе, ницкъ ма безаш дац, гехь цхьа а везаш вац, ахча хила дезаш хӀума а дац, и дала дезаш дала вац, дела дац. Цийний, и суннат гучудаккхар цийний, дин стаг йогӀу иман чу валийна цо. И доцург кхин дуккха пайданаш цуьнах хила тарлуш бу, тӀаккха Дала и кӀеззиг долу суннат, и башхалла дацахь, и лелар кхидалийта вай. والحمد لله رب العالمين. И вай шиӀар йицйина яц вай: وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цуьнан мутӀахь хилахь, оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нислур ду шу аьлла.